Ukhuseleko ngaphandle kwenkundla kaMonti yaseLusikisiki beluluqilima phambi kokugaleleka kwesigadla esithwele abarhanelwa. Ubawo ndaba zakhe Mhloluvele uvakalise ukuxola kukuzibonela abarhanelwa ngamehlo enyama. Hayi ndiyonwaba noko xa bevelile, kodwa ke nangona bengakubonisi ubuso babo, omnye kodwa ndimbonile nangona ndingamazi. Kanti nosihlalo egameni lentsapho uDavid King uqhwabela izandla amapolisa ngokuzingela abarhanelwa ngempumelelo. If bangayigcina ngolhlobo besilwa icrime bebamba abantu ekufanele babanjwe babafake eziseleni, ile nhlobo kanye amapolisa bethulela umnqwazi ngomsebenzi wabo omhlaba wensileyo. Bobathathu abarhanelwa baxelele inkundla ukuba bakhe babanjwa ngaphambili. Kuyabonakala into yokuba le nto yokuba kuthiwe barehabilitatwa eprison ayisebenzi, ngoba baphuma phaa eprison bengathi barehabilitatiwe babuye benza ezinye izicrime. Thina ngoku silahlekelwe zizihlobo. Igunya abantu lezotshutshiso i-NPA ithi umrhanelwa wesine angabe ubanjiwe kodwa usagocagocwa ngamapolisa uqinisekisa ukuba uyabandakanyeka kusini na kwisiganeko sokubulawa kwabantu abayishumi engobozana. Kubonakale into yoba bathathu abanokwazi uba bafakwe kweli tyala labantu abalishumi babulewe eLusikisiki. Ingathi loo nto leyo amapolisa akanabo abanye abantu ababambileyo nebenothi bafakwe bagxunyaniswe namanye amatyala. Eli tyala limiselwe umhla wama-26 kuNovemba ngelixa kusenziwa uphando oluthe vetshe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eLusikisiki.